Dan nyoe musoh nyan hana muphom, musoh lawét nyoe hana beuringas musoh. Leupie laju meunan, leupie. Bacut-bacut ka hasil tambang nyoe icok. Bacut-bacut meuh tanyoe icok. Bacut-bacut, nya, ya. Pakon? Karena geutanyoe hana taturuti pesan Iskandar Muda. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Minallah narjul ghufran. Alaika bitaqwallahi fis sirri wal alan. Wa qalbaka nadhifhu minar rijsi wad daran. Kalian yang datang pada pihak musuh daripada seterusnya, maka janganlah dipercayai sekali, akan tetapi hendaklah dimuliakan dan dihadapi. Nyan keuh pesan raja. Pesan keu mangkuta alam. Habéh tu, meunyoe lôn ka lôn peugah keu mangkuta alam, berarti pesan raja geutanyoe mandum. Kenapa nggak boleh, wahai raja? Karena meunyoe geutanyoe mudah tapatéh musoh, geutanyoe akan dilenyapkan oleh musoh. Nyan pesan raja. Meunyoe bahasa tanyoe meunoe, "Wahai Pak Bupati, wahai Wakil Bupati, wahai Gubernur, wahai Camat, semuanya pesan raja dalam keunoe mangkuta alam, jangan sekali-kali datang, ya, datang pada pihak musuh daripada seterusnya. Janganlah percaya, dipercayai sekali." Musoh meunyoe jujur, bék neupeucayai sekali apapun, mangko. Nyoe pesan keunoe mangkuta alam. Dan nyoe musoh nyan hana muphom, musoh lawét nyoe hana beuringas musoh. Leupie laju meunan, leupie. Bacut-bacut ka hasil tambang nyoe icok. Bacut-bacut meuh tanyoe icok. Bacut-bacut, nya, ya. Pakon? Karena geutanyoe hana taturuti pesan Iskandar Muda. Maka benar kan? Pesan Iskandar Muda apa? Jangan sekali-kali percaya kepada musuh. Mangkiban cit, wahai raja, musoh ka trok beuneumpak tanyoe, tetapi hendaklah dimuliakan musuh dan dihadapinya. Dimuliakan bukan berarti harus mempercayainya. Muliakan, jok, ié mantong lagée biasa laju, jok bu, bloe bu padang, bloe bu padang jok. Hana masalah jih. Kemudian dihadapi, nyang peureulée dihadapi. Kamu datang sini mau ngapain? Ini negara kami. Oh enggak, saya mau berdagang. Ya, berdagang dalam hal apa? Dalam hal, ya, masalah bibit lah. Bibit apa? Mana? Ya, harus betul-betul. Bék tanyoe tu, Pak, enggak apa. Enggak usah banyak tanya lagi, 2 miliar. Nyang ka meunan, kiban? Nyoe ka macet geutanyoe ka meulanggeh ngon peurintah raja. Meunyoe ka meulanggeh peurintah raja tacok, ka jeuet lah, silakan. Bea cukai ka bebas. Ya, meunan ka habéh laju tanyoe. Apa yang terjadi? Reuloh nanggroe, Teungku. Reuloh nanggroe nyang paling bahaya, reuloh agama. Lagée peugah keunoe mangkuta alam oleh Iskandar Muda meunoe, jangan menghina ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Soe nyang bri peusan? Kon lôn, Teungku, keunoe mangkuta alam nyang bri peusan. Ya, lôn ka seumangat laju meunyoe ka beuet kitab nyoe.